no vabbè ci riporto io se devo fare una cover perché non faccio la cover eh ma ci vuoi che faccia la cover io di Diva eh bravo ma non lo so perché me ne ho mai messo lì altra cosa le so tutte però Joker man anche? il dettore è un nome il cittadino aspetta ce l'hai tutte il dettore di Diva sì adesso sono passati anni no sono passati a Diva Giulia quale sai di Diva tu? ti dico io quella che sa lei sa un'ottima nera che sdormi ma sai no che non la sdormi faccio una ma non mi ricordo il testo però quale fai? faccio come si chiama? Adelong Watchtower ah beh non me la ricordo non sto anche tra l'idea lo sa io però lo spardo sta del nero però non c'è niente chi se ne frega dai grazie a fine